وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. Yiántu tar arekkán hotá sáf gorí diya zar. Ar zeéñtte taré hoó zaito, اتق الله، وإذا قيل له اتق الله. Taré zeéñtte hoó Allaré dhora, héilla nogoris. Uottú gom kuwalair bútore arekkán maincór nosol borbad gorá, januar ókkolóre hóti gorá, kéti hola nuksan gorá, dúka nodis, héilla nogoris, Allaré dhora, ín Alla fosón nogoré. Tui goródde ín te fosad. Tóile ín nogoris, eén hoilé, أخذته العزة بالإثم. Te Allar naformanir sáte tokabburi goríyeré, enit aññí hom niya, aññí cóñço niya, nauzubillah, añáttu Allaré engorí dhora forer. Hoi gururiyotoré, tokabburiré, ziyán ekkán Allar naformani, e Allar naformanir sáte, gururiyotor sáte te ijjotoré tuwa. فحسبه جهنم, ítalla jahannam kafi. Endilla zedún manúic asé, aññí hom né, añár ettór asé hon, ہم کسی سے کم نہیں hó duwa. Añár endilla hon igiyé nái, aññí beggúnor uore, aññí hoóidde yián hotá, aññí báfidde yián báfa, ene aññí gorídde yián ham, ar gínor gín noó. Añár borabor kiyé noóibo. Endilla zetará dilot mazé raké, iín tokabburi, gurur, Allattú beci nafosón. Yahá tok ke ek hádis córifor mazé aiccé, Allah formaiyé dé, kibir, fókor, tokabburi hoóde yián añár saddor. Tóile añár saddor loi thanathanni dór, en eriya. Héilla manúic iín ze hálotot asé ya gurur, tokabburi, aññí dhoóñr, aññí dhoóñr, aññí dhoóñr hoódde ya, yián jahannomi amol. Ekkán jahannomi amolot mazé manúic íba asé de ya 24 gónta. ولبئس المهاد. Jahannom hoóde yián bura thíkana, bor gom zagat zaibolla ham ín goródde noó, ham ínor bodolar mazé tuáñttú ze zaganot za foribó, yián thíkana beci bura, tuáñttú za foribó de ekkán zaga asé. Étalla Allaré dhoro. Kintu tokabburi ola maincé hotá ar zone Allaré dhoro hoilé ínoré nofúne, nomane. Bout manúic zetará noó modorasa lot faiyé, noó mosóit lot faiyé, noó iskul lot faiyé, duniyai, din, dórmo, honó lainor taalim, cíkka lot nofa, galbazi gán bade ar kessú nái. Hítararé zodi ere e fáça suça zubba gaat diya amir sáb ókkole zai, nizor thiañ hóssa gorí, nizor wokto niyolaiyére, ó bazi endilla noó, Allah fañs wokto nomás foroz goijjé, ekkána gorí mosóidot aiyó, din dórmor kessú hotá fúno, otóba uggúa cilla lago, noóile tin din nazo. Házaro manúic ókkolor átottú córafor botol hótom óigiyé goi toboligor dara. Ulama ólor ki mehénnot, ki kucíc, ki báfa, ki mubarok ekkán torika. Házaro zenákure nizor zenáre yad gorí gorí hañdi hañdiyóre dari bizai féler. Ne? Tóile házaro sur dhaháit, házaro hóraf manúic, benomazi manúic nomazi boinné, suri goríto de manúic surittú át tuli félaiyé. Háram halal sinno no accíl de manúice zora zora báfi soler, iín bekkín toboligor zoriya óiye. Tóile bicí manúice nizoré húciyar buzé. Íte ki zane de, íte bóle añáre dor der de, añár mosóidot zaito hoó de, ki zane de hoó zai. E tobolig hoóñtte accíl de, Allar nobir zobanar mazé mosóide mosóide gathí gúa loile hoóñtte zaito de. Toi yían hattú fúnnil duwa. Híinte uwá cíñolaye hoiyé de hotá, ar uggúa cíñolare. Cíñolaye, cíñolaye dhús dile háçibo de, tuñí dhúña manúic. Bana kuallán asé de. Tuñí eçe cíñolar loiyóre dhús dito sódde foóila gutát mazé kual han ói zaiboi de no né. Yían báiffa né. Ar zonottú fúniyóre fúnna dábaile boiddali nogoijjó hoó duwa. Héndilla ar yá. Tóile e gururiyote mogrur, takabburi, nizoré dhoóñr kuwala, aññí habil kuwala, yíane manúicoré ze zagat loi zaibou, yían ولبئس المهاد, yían bura thíkana, hóraf zaga. Eçe óuro bárit zor buli tháron, nohóno hoborsánoré óuro gór buli tháijjon né, eén hoódduwa. Yar baádor ayat, ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. E ayat ibá, ibát mazé ze hotá hoó giyé, Suhaib Rumi rodiyallahu taala anhu, zibá Rumor manúic, zibár mutallek añí hoek zagar boyanor mazé galeban tazkara goijjí. Ekbar Green Cityr mazé hoó gil, ar ekbar 6 nombor kemot hotá yián hoó gil. Suhaib Rumi ibá Rumottún Arobiola manúic no, Rumi manúic. Ibár báca Arobi no, Arob decót accíl. Nobi tuwai tuwaiyére Mokkat foóñiccé, Mokkat aiyére Abdullah bin Judan hoiyére Mokkar uggúa bicí dhoóñr sodor accíl, businessman. Thiañola manúic, ibá thiañ foicá di maincóre sodori goráito. Tóile Suhaib Rumi yó karobari manúic, sodorir mamalaré buzé de manúic accíl. Nosíbor mazé accíl ibá Mokkat aiyé bicí tuañgor óiye. Rohingya manúic India aiyére tuañgor óiye fán, Hyderabad aiyé tuañgor óiye fán, Jommu aiyé tuañgor óiye fán, Dilli aiyé tuañgor óiye fán, eriya. Tóile lasot hálot eddúr ói gil goi de, híjorot goríyoré imanola ókkol iman adde ijjot basaibálla Allar hókume zeéñtte Modina zargói. Rosúl sallallahu alaihi wasallam tó agottú giyé goi. Suhaib Rumi yó raitta neillé. Ibáre faára diyé uá. Thiañ foicá bekkún loi honó neeli zaibói né, étalla bidec óittattú thiañ óile uá inor mazé nize fohór gorí nofaré, dhoóñr kuwálai nofaré. Tuáñttú dec nái de, eçe tuáñr thiañr ki hákikot asé, ki dam asé? Honíkka tába mari sulai hári loi félailé, tuáñre eçe maná goróiya hon asé? Ze honó manúicor thíkana sóiyi nái, bideci, thiañ foicá nosíbot aiccíl, aiccé deri. Tóile Allaré dhoro, tuñí thiañ foicá íinor sáñte Allaré dhoro. E dhoóñr nokuwalaiyó, thiañ íin loi Allar naformani nogoijjó. Kiyólla? Sile tába mare fan maille, kurár sór dhoil gorí tuáñr mal íin loi félailé, eçe tuáñre maná goróiya honíkka nái, tuáñre rukó, tuáñre basoiya honíkka notáibo. Étalla Suhaib Rumir sáñte mamala yían óil. Íba zottót iman basaiyé zaiba, ibáre faára diyé, honó thiañ foicá loi uddá Mokkattú zaibói né, Mokka aiyére hamail de thiañ. Ekkán longi loi accíl de, baáttu. Kafer ókkole hoódde musolman te zargói. Suhaib Rumi bicí thiañ hamaiyé, thiañ loi honó zaibói né saiyó, faára diyé uá. Rait uggúar mazé hoobbar neillé. Faára diyé de ítara duróttu saáiri. Baáre zaito zar buli tháijje. Baáre zaito za fán gorí gorí neeli neeli hoobbar goillé. Ar motta ítara hoói nofaré fán, faára dóiya hoói nofaré fán, neeliyóre zargói. Tar hoddúr zaiyóre kintu giri félaiyé ódode. Toi Suhaib Rumi bicí tir mari zanoiya sáhabi accíl, bicí bahádur accíl. Ek usoilla mikká faáror théla ekkánot uçí, ítara sairó dhákottú giri dóijje uá. Íba hoódde, tuáñra hoói faro añár át hondilla thík de yían. Zibá maijjóm íba gañti zaibói de hoói faro tó tuáñra. Eçé añáttu tiror hóñla yó asé né? Aññí ezzon ezzon uggúa uggúa marat mazé hótom gorí diyum. Tiror hóñla hótom óile yar baador kéla fisór hotá fisé añáttu súri asé. Tóile zetaráttu iman nái, ítarattú foranor bicí lalós uá. Toi tarár dilor mazé dhor aiccé. Ítara hoódde, tuáñra endilla Mokkar mazé aiyóre, thiañ hamai loiyóre zai faribá né? Añárar Mokkar doulot tuáñra kené loi zaiba? Toi íba hoódde, añáttu doulot moulot ín nola, tuáñra thiañ lalot goródde né? Thiañ foicá ziín zoma goijjí, ínor héros goródde né, ín eçé añár fúañti nái. Añár górot zo, góror fólana kunot mazé thiañ ín gañrai aijjé, ín tula fóla ói zo, rasta eri di féla. Iman olattú thiañ foicár honó poruwa nái, zorurot nái. Há, kucíc goríbo, hamaibó, asé de óile asé, nái de óile nái. Duní surotot alhamdulillah. Tóile etónor mazé kafer ókkole hoódde, añára ziín tuáñr ín faiyí hoi rasta eri di félaiyé. Ódode zeén hoiyé eén, ziyót mazé mal aijjé hoiyé yíñot faiyé borabor, rasta eri di félaiyé. Modina zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre zai millé goi uá. Ei íbar babote hoódde ói, keén hoór, wa minan nas, ar maincór bútore baáz manúic einlla yó asé, bekkún oinlla noó. Yar age hoiyé de uá, hotá fúnile ar dhoilla lage. Hé, iman olar muhábbot dahá. Hotá endilla de dilot mazé, iman ola añáre de zagar meçi uddá kuri félai dibou mouka faile, eén hoiyé de uá. Hóraf manúic noó ya? Ji. Allaye hóraf manúic íbar hóbor, híbattú húciyar táibolla Rosulor agottú hoiyé de noó? Ji. Abar e ayatot hoódde manúic bekkún endilla de noó, Suhaib Rumiré soó na tuáñra. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Maincór bútore hodún manúic endilla asé, zetará nizor foran uddúa besi féle Allaré razi goríbolla, yáni jan kurban gorí féle. Wallahu raufun bil ibad. Allah bonda ókkolor uore meherbani goróinna.